Шупашкар хулин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансене те Республика кунӗ тӗлне тӗп хула 550 ҫул тултарнине халалласа медальсем парса чысларӗҫ. Шупашкар хули пултаруллӑ, ӑста, хӑйсен ӗҫне парӑннӑ ҫыннисемпе чӑннипех те мухтанма пултарать. Сцена ҫине чӑн малтанах республикӑри чи пултаруллӑ та ӗҫчен тухтӑрсем тухрӗҫ. Халӑх сывлӑхӗ шӑпах медицина ӗҫченӗсенчен нумай килет-ҫке. Вӗсем тӑрӑшуллӑ пулни, хӑйсен ӗҫне чунтан туни, пациентсемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлни пӗтӗм сывлӑх сыхлавне витӗм кӳрет. Ӗҫленӗ 45 ҫул здравоохраненинче, наверное, нумай тунӑ, ӗҫленӗ, тӑрӑшнӑ. Ман пурне те тав калас килет, пӗтӗм тухтӑрсене, медсестрасене, пурне те. Ҫак кун 19 ҫын чыса тивӗҫрӗ. Вӗсен йышӗнче тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансем пулчӗҫ.